Hey guys, Gary, your boy Ntsako Nature. Please like, subscribe, hit the bell icon so that you are alerted if we make a new upload. Namuntlha ni la ku vulavula hi track leri ra Dr. Shirimani leriya va nga endlanga ku i teasing nyana last year leriya ro data ya mahungu va yi kuma kwihi n'wama lawula ndlela n'wama vuya ka data ya mahungu va yi kuma kwihi n'wama lawula ndlela n'wama vuya ka mina na karhala hi ku tshama hi pongo vona kokwani se xi lexi ni nga ku ti-senses i ku track leriya ri ta huma disena hi ku track leriya hina a hi ri rindzele ka album leya ya last day ya Dr. Shirimani ku ri track leriya i must ri huma ri ta veka vanhu nyana alayinini ku ri n'wana na n'wana a focus ka timhaka ta yena a se track leriya a ri fanele ri hume last year kumbe this year ri ta huma ra data ya mahungu va yi kuma kwini hi ku ni twe track rin'wana ra hangalasa ku boha track ro yelana leriya ro mina ni hava data n'wananga leyo gugula timhaka ta van'wana mina ni hava data n'wananga leyo gugula timhaka ta van'wana se ka Dr. Shirimani loko a ro huma a ta rivala no i dokodela Shirimani a ta ku i Joe Shirimani leya ka Limpopo Poison laha a yi nga se za yi ve hoxiwa ka vu-doctorate laha ya yimbelela swin'wana na swin'wana leswi yi vonaka swi ri swona ku ri swi yimbeleriwa ya hi nyika ti-license ta beef a yi humi track leriya this year hambi ro humela asayitini hi vito rin'wana hi ta swi twisisa hina kumbe ri huma ka album ya Chris Rhangani a swi ta twala ku ri a ri ta seta vanhu straight ku ri data ya mahungu kahle kahle va yi kuma kwini ni nge xavi data endla ku gugula timhaka ta van'wani hawa xa data ya endla swa wena.